Hoy me acerco a ti con el corazón temblando. Siento una tristeza que pesa como una piedra en mi pecho, una sombra que me sigue a cada paso. No encuentro fuerzas, no encuentro rumbo, solo este vacío que me rodea. Pero aún así, Dios mío, aquí estoy, buscándote en medio de mi oscuridad. Padre amado, hay momentos en los que la desesperación me abraza tan fuerte que apenas puedo respirar. Siento que el mundo se me viene encima y que mis pensamientos se vuelven tormenta. En mi debilidad, clamo a ti porque sé que aunque mis ojos no lo vean, tú sí sigues siendo mi refugio. Señor Jesús. La ansiedad me rompe por dentro, mis manos tiemblan, mi mente corre, mi alma llora en silencio. A veces siento que ya no puedo no más, pero recuerdo que tú llevaste mi carga, mi dolor y mis lágrimas. Te pido que me tomes de la mano y me levantes, aunque mis pasos ya no tengan fuerza. Dios mío, el dolor es profundo, como una herida abierta que nos sana. Me siento solo, perdido, sin compañía ni consuelo. Pero sé que tú no me abandonas. Aunque no te oiga, estás conmigo. Aunque no te sienta, me sostienes. Hoy te entrego este dolor, confiando en que un día lo convertirás en sanidad. Padre eterno, en esta soledad que me rodea, pongo mi fe en ti. Dame paz cuando mi corazón tiemble. Dame luz cuando mi alma se oscurezca. Dame esperanza cuando todo parezca perdido. Abraza mi espíritu cansado y recuérdame que en ti siempre hay vida, siempre hay amor, siempre hay un nuevo amanecer. Amén.